Taralangso gate mate Donri arong along kai amat hiji meme lang kachitiplak ajok inghan langbung abi cheplangdet. Prapjin pen bangso lang ketoiji aphan authority atum klemponsi kimi. Lang-iktha bangso amohor arjan lake DIG bungalow anat pen aketer alang drain kememe ajoksi tovar alongsi nang-ingbaklo lapen nonke alang chitiplak asonlo. Lake kaprek akeche longri kalilo, lake Karbi Anglong headquarter mate Diphu rongsopi ahempi along nong kachethangklong KPH Taralangso kedam first gate mate adonrilo. Bangso donri arong achiklo chiklo ta dambomlo, bonta khreng un-edet ajok ajo nerlo ta pusi lang kachitiplaklo. Abatai tin arve kejang ahut ta bangso alang aphan maduta ketoi lapen ketho abang avedet ajok adonri arum alongsi bangso alang abi cheplang nangkoklo. Drain thu pen aroi kacheloji aphan labangso alang kedam athai kavedet ajok pusi anuttin agari along karsidun inghan langbung kebidun tot pensi chepakrengdunbomlo. Seta arve kejang thuver ajok non abangke langbi ason cheplang thudetlo. Jongsi labangso alang ladak amat kaiketa chitiplakver pulote tovar kehenoji ke aphi alamlo. Gate mate donri aphan ta kaphere meme ang-angsi nanglerokji. Athe aklong ke lang lut-etlo pulote kangraiji aphan ta kaphere meme dokok ta thek. Lasi authority atum bangso kaike amat kachitiplak alang prapjin pen kethoji aphan mate drain along kapachelodunji aphan sai dengsi kimi. Athe lake main road mate Taralangso KPH atovar pinak, bangso atovar arnivangsi suri suri agari kacheleng. Bangso atovar kepamatji aphan maintenance atangka do pulote kachitiplak alangbi kepali athai selamdetsi keme mate drain thodamsi keme. Bangso alang kachitiplak titi ajoine gari kevek atum ta kasiksak do pusi ke-ongdung cheroktok arat atum chethan prai si do. Lang-iktha.